Arkadaşlar hello, şimdi çıktım. Yaklaşık saatlerdir konuşmuyorum. Bir garip geldi şu anda konuşmak. Çıktım, şimdi saat şu an 4.30'a doğru geliyor. Tekrar bir kalem kitaba gitmem gerekiyor. Kardeşime kitap bakacağım. Ne? Sonra eve gidince muhtemelen tekrar çalışacağım. Eve gidince zaten detaylı anlatırım size ne çalıştım, ne yaptım. Az önce hatta bir yayın açtım ama orasını konuşamadım. Sadece ders çalışma yayınıydı. Belki geleniniz vardır, bilmiyorum. Öyle, şimdi kalem kitaba gidiyorum. Oradan da eve gideceğim. Muhtemelen eve varışım 6 falan olacak. Yemek yedim, biraz dinlendim dersek saat 8 gibi tahminimce. Tekrardan görüşürüz gibime gidiyor. Geldim arkadaşlar, hemen sonunda. Evim, canım evim, hadi gidelim. Arkadaşlar hello. Bugün doğru düzgün hiç konuşamadık. O yüzden artık bir açıp konuşma isteği duydum. Bugün
kalktım, kahvaltı ettim ve hemen yola çıktım. Bunu siz de görüyorsunuz zaten. Nereye gittik? Önce kütüphane... Hayır, önce kütüphane değil. Önce kırtasiyeye gittim. Orada kitap aldım. Bir tane analitik geometri kitabını aldım kampüsün. Daha sonra kütüphaneye gittim Uyanık'a. Uyanık'a asıl gitme sebebim şeydi. Deneme kaydı yaptıracaktım. Çünkü bir ay boyunca artık her hafta boyunca TYT denemesine gireceğim. Dershanelerde normal dershaneye giden arkadaşlarım her hafta denemeye giriyor ama ben hiçbir denemeye girmiyorum. Çünkü hiçbir dershaneye vesaire gitmiyorum. Hani okulun yaptığı deneme. O da çok sık yapılmıyor. Okey, yapılıyor ama çok da sık değil. O yüzden artık daha sık olması gerektiğine karar verip denemelere başladım. Hani her ay bu şekilde bu sıklıkta gitmeyeceğim ama en azından bir başlangıç yapmam gerektiğini düşündüm ve işte Uyanık'taki ilk denemelere bir kaydımı yaptırdım. Ama çok iyi de parada bayıldım yani. Aylık 80 lira ne ya? Okey, tamam, bir dershaneye kayıt olsam hani sadece deneme için de aylık 100 lira falan ama yani kendim ödeyince zor geldi ya. Kendim ödedim, harçlığım bitti, harçlığım. Neyse, dedim bari gitmişken hani derse çalışayım, yanımda kitap vardı. Giriş yaptım, girişi 15 liraydı, o okeydi çünkü mantıklı kütüphanenin giriş ücreti olmaz ama bu tam kütüphane gibi değil, hani kütüphane kafe diyebiliriz çünkü sonrasında bir kütüphaneye getireceğim. Hafta içi 1-2 ya perşembe olabilir, emin değilim ama çok iyi. Neyse, bu kütüphane değil, konudan birazcık saptık. Kütüphane değil tam olarak. Ama şöyle ki o giriş ücretiyle zaten daha sonra bir ücretsiz içecek alma hakkınız var. Zaten 12 lira mı ne içecekler? Yani 2-3 lira vermiş gibi düşünebilirsiniz. Gittim ve çalışmaya başladım. İlk başta analitik geometriyle başladım. Analitik geometriyi bayağı bir yaptım. Sonra birazcık gazlara geçtim kimyada. Kimyada gazlara başladım. Birazcık oradan not çıkartırken de yayın açtım. Belki izleyeniniz vardır, bilmiyorum. Ama çok fazla vaktim yoktu çünkü giderken otobüs gelmedi. Bayağı geç kaldım işte. Geri annem de çok geç kalmamı istemedi. O yüzden erken çıkmak zorunda kaldım ve çok fazla vaktim yoktu işte. Sonra gazlara çalıştım. Sonra birazcık daha çalıştım ve bugün hani planım eğime kadar gelmekti en azından analitik geometri. Eğime bitiremem de eğime kadar gelmekti. Eğime kadar gelemedim. Yani şöyle, nerede kaldım en son? Bundan bahsetmiş miydim? Şu formülleri falan yapıyorsun ya, oradaydım. Onların testlerini çözeceğim şimdi. Sonra gazların testlerini çözeriz muhtemelen. Bugünü bitiririz diye düşünüyorum artık. Uyanık'ta bu arada oradan da bahsedeyim. Bayağı iyi bir yer. Ben çok beğendim. Sessiz salonları falan var. Güzeldi. Kurabiye de aldım. Çok güzeldi. Arkadaşlar şu an fark ettim, şöyle bir sıkıntımız var. Benim hiç şarjım yok. Şarjım %5. Ve kamerayla uğraştığınızda, yani video çektiğinizde çok daha hızlı bitiyor şarjım. Normal olarak. Ve ben bir tane ders çalışıp kalkacağım. Hani bunun şarj olmasını beklersem uzun sürer. Yarım saat ya sürecek dersim ya sürmeyecek, ya da 1 saat belki. O yüzden videoyu burada bitirelim. Ben analitik geometri eğime kadar gelip bırakacağım muhtemelen. İşte tekrar yarın olabilir. Bilmiyorum. Muhtemelen tekrar yakın 1-2 gün içerisinde tekrardan görüşürüz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hapşurum geldi. Hapşuramıyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Aşağıya da yorum yazarsanız en çok beni bu mutlu eder. Yorum yazın. Bu kadar. Hadi bye.